Seo an tríú tuarascáil bhlíntúil déag a fáiltíthe a gceifig an Commissioner teanga, bhí chomhlíonú ach na deangatha a figiúla i cólachtaí poiblí. Seach géad seascas a chog gas a choirú faoin am ráideanarí, an líon is airde riamh. Rinneú chorbhé leathchuid na nearan a má lethe clia, an cúigiú chuid sa Gaeltacht agus na chuid eile a meas na gundaithe eile. Bhain thar seachtó fan géad na gearan a rinneú le gealtnis nar líonú a scim na teanga, mar réon na cóthaíocht agus paprachas lochtach. Rinneifig an Commissioner sé imscrúdú an narí. Furas má gur háirí fáilte éireann an rinneidethe go scialana, ollscoil na hÉireann manúd, chuirle condaí gún líra rahan dúin agus chuirle condaí ú bhailí an núlgas teanga. Bhí beagna leathchuid na scim na teanga i gceagrais poiblí a míthe in éag an narí. Ba íon bhain tréimhse ó scémas dáta na hoscion ceithre bliana. Stoin go gárad mhóra a gceist an chiadrad ná feibanna le cóthaíocht. Is léir gur greidan an pobl gohfuil anna hácht a buint lei sin an chinné ísúil sin don Martas teanga más maileat. Agus an tarna rud an son feibanna le córas fáutach commerceáide in anna chud cólachtaí poiblí, náfuil ar chumas na cólachtaí poiblí, daileáil le fisrithe agus le gearáin an bobbal. Agus tá sé sin an rang chúiseach dar liom tréis chearam lína díag nach mór chuig lína díag don nachteanga a bheith bhaim. Is dólam go léiríonn an tuarascáil seo go muineann práinn thar na beartah leis na leasathe ar acht na deangacha ifigiúla. Rinneú líon suntas a gearan nach jocu a scrúdú mar nach nearnú líon na ggólachtaí poiblí faoi nacht a ús dátu le héin blion déag an nuas. Dúirt an Commissioner teanga na thuarascáil gur céim chun ceanní na cionteide leasaithe de bhile na deangatha ifigiúla a has gá neis go gurfií a bhéimiad. Sin ó choirín nó TG4.